Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Украинера тӀамах кхета лууш берш бац, цаьрга эр ду вай, вай нохчийн къомо бина къастам бу, что вай Россин Федераци юкъахь хир ду аьлла, иза федеративный договор ду вай дина. Иза Нохчийчоьнан муьлхха а цхьа кхерам тӀебагӀахь, вай оцу федераци юкъахь хилар бахьана долуш, вай а лардийр долуш, оцу федерацин интересаша вай а ларйийр йолуш. ТӀаккха тахана вай бусалба нах ду, цхьа шеко йоцуш, вай уггаре а дуьххьалера интереса АллахӀ дош лекхар хилар ю, вай уггар хьалха шен чохь, шена тӀехь, цул тӀаьхьа шен дуьхьа юртахь, махкахь, тӀаккха тахана цул тӀаьхьа уже шен гонахьа йолчу пачхьалкхашкахь, дин дуьненна тӀехь а ма-дарра аьлча. И бохург вай хьуьлла тур эцна, хьуьлла дуьхьа имараттий, халифаттий бохуш, идда деза бохург дац иза, цхьана а агӀора а дуьхьа. Иза таханлерчу дийнахь Дала, АллахӀ Дала адамашна елла йолуш йолу бакъо дӀаяккха арадаьлла долуш долу иблис, аӀузу биллахӀи минаш шайтӀанир раджим, оцу иблисан эскар царна дуьхьал тӀом бар ду, уьш хьакхачале дуьхьал бахана, хьакхаьччул тӀаьхьа тӀаьхьа хир ду иза. ТӀаккха тахана вайна навязывать еш йолуш йолу всемирный, уьш гӀерташ болуш болу политика вайна оьшуш яц, категорически цара юьйцуш йолуш йолу адамийн хила еза бохуш йолу бакъонаш, уьш адамех а дуьхьа иблис лайш бан гӀерташ ю и Запад, ма-дарра аьлча. ТӀаккха тахана вай цхьа а шеко йоцуш, вай Россица вай бертахь хиларе терра, вай окху вай махкахь уггаре хьалха а, цул тӀаьхьа дин Россия а, Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш, Ӏалайхиссалату вассалам. И Дала а, пайхамара а елла йолуш йолу бакъонаш ларъян бакъо йолуш, дехаш ду, кхечанхьа а дуьхьа йохош йолуш йолу оцу бакъонашна вай реза а дац, я хир а дац, тӀаккха тахана вай Нохчийчоьнан тӀом ца баийта, Россин тӀом беача, Нохчийчу беана бу иза, хӀунда аьлча вай ма-алларе, вай федеративный договор ду дина Россица дуьхьа. ТӀаккха Россия йохо еза бохуш долу къамелаш ду, я Западо деш долу, украинцаша деш долу, дин дуьнено деш долу, мера кӀелхьа а еана, ракеташ дӀа а хӀиттеш. ТӀаккха шайн ю бохуш йолу флот дӀа а ялийна, мера кӀел дӀа а хӀоттийна, хӀорш а дуьхьа, хам боцуш, эхь-бехк доцуш, хӀорш лелабоьлбелча, естественно, Россия дуьхьа шаг йийр ю. ТӀаккха шай, тӀаккха тахана вай полностью, вай бина барт хилча, оцу барт тӀехь вай чекхдовла деза, хьалха Аслан Масхадов волчу хенахьа, Масхадов ша бина болу барт тӀехь чекх ца велара, цо дуьхьа Ельцинца кхин цкъа а тӀом хир бац, любой йолуш йолу проблема стол тӀехь решить йийр ю аьлла, каъ таӀийна долу куьг цо Удугов Мовладиги, Басаев Шамилси, Закаевси, оцу кхаамо ду, бохира и барт, Масхадовса, цунна цхьа а я маттаца мукӀарло деш, дуьхьало ца йира цо. Цул тӀаьхьа, ма-дарра дийцича, шена белла болу, къомо белла болу тешам лар ца бира Масхадов Асланца. И лар цо ца бича, къомо дуьхьа шен къастам бина, Ахьмад-Хьаьжас, АллахӀ Дала декъал войла, ответственность шен тӀе а лаьцна, оцу къомо дуьхьа бина болу къастаман дуьхьа, шен са а, шен доьзал а ца кхоабеш, хьалха а ваьлла, шен са дӀа а луш, хӀара маршо некъ дуьхьа вай къоман вахьабиллина, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха нохчийн къомо сатийсина йолу маршо, нохчийн къоман езаш йолу маршо, тахана нохчийн къомехь йолуш ю, а оцу бандиташна езаш йолуш йолу беспредел, иза Дала мукъалахь нохчийн къомо кхин хуьлуьйтур йолуш яц. Иза дуьхьа Удугов валахь, иза Умаров валахь, иза Закаев валахь, иза дуьхьа Сулейманов валахь, иза дуьхьа милла а валахь, вайн разница яц, блогерш бохуш ял эхь дайна ледарумаш вай юьйцуш а яц, уьш вообще ледарумаш ю. А вуьшта шаьш клоунаш бац, шаьш политикаш бу бохуш лелаш болу, хӀара дин дуьне кхардеш, цирк Шапито. Байракх хьала а йина дуьхьа, ЧӀичкери кхолла дохку шаьш бохуш. Цхьа ЧӀичкери хир яц. Вайна гина ЧӀичкерино шиъ тӀом баьккхина, нохчийн къам мацдина, кхехкина мукх бууш. И мукх баа баа боцуш лелла долу нохчийн къоман тоьъна, Нохчийчохь тӀом кхин хуьлуьйтур болуш бац, иншааллахӀ. Вай дӀа а гӀур ду, вай дуьхьа Украинехь а бийр бу, вай дуьхьа Бан безахь, Европехь а бийр бу, миччахь а бийр бу, но кхин вай махка тӀом ца баийта, вай Дала мукъалахь къахьоьгур долуш ду. Вай боуьйтур бац кхин вай махка чу тӀом. Тахана юха тӀаккха билгалдаккха лаьа вайна, Россия йохо еза, Россия дуьйхьа дӀаяккха еза бохуш, къамел дуьйцуш болу нах, уьш муьлш а балахь, муьлха пачхьалкх елахь, вай царна дуьхьал ду-кх. ХӀунда аьлча вай къомо шен лаам а хилла бина барт бу Российский Федерацица. ТӀаккха тахана вай вешан парламент ю, вай вешан духовный руководство а ю, политический элита а ю, вай нохчийн къоман шен бийца бух болуш, тайпа а долуш, шен дуьйхьа орам а болуш, паччахь а ву, мехкада а ву, омарда а ву, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха тахана, общем, хьалаьцча, вай дуьйхьа тахана йолуш йолу истеблишмент, иза окху къоман интересаш ларъеш, окху къоман дуьйхьа дахар тодеш, гӀазотехь лаьтташ ю вай тахана йолуш йолу Нохчийчуьра истеблишмент, ма-дарра аьлча. ТӀаккха цундела Россия дуьйхьа йохо гӀерташ болу нах буй, лууш болу нах буй, церан жӀаьлеш а хилла, церан хьадалчаш, бадалчаш а хилла, уьш хуьлийла дуьйхьа туркой, уьш хуьлийла европейцаш, уьш хуьлийла дуьйхьа муьлш а, вай нохчийн къам кхин Дала мукъалахь лелар долуш дац, церан хьадалчаш, бадалчаш а хилла дуьйхьа. Нохчийн къоман хиъна, нохчийн къоман тоьъна, нохчийн къам дуьйхьа определиться дина нохчийн къомо. Вай дуьйхьа бусалба ду ала, вай нохчий ду ала, оцу шина тӀегӀан тӀехь дуьйхьа вайна даха а, деба а, кхиа а, массо а агӀорне вайна Дала шен къинхетам бина, Ахьмад-Хьаьжа дуьйхьа хьалха а ваьлла. И ша долу дукъ шен тӀе а лаьцна, АллахӀ Дала декъала войла, вайна тахана къомо къастам бина, вайна тахана Дала хьайла йолу хӀара маршо вай къомо шегара кхин дӀайоккхуьйтур йолуш яц, шен бехкенна хьалха санна Ӏеха а дойтуш дуьйхьа. Цхьаммо цхьаъ дуьйцуш, вукхо важа дуьйцуш, цхьа халифатий, цхьа имаратий, цхьа дуьйхьа имаматий, цхьа дуьйхьа дага мел йогӀуш цӀераш а туьйхкуш. Террористаш аьлла, дин дуьнен тӀехь гӀара а девлла, нахала а девлла, мархала а девлла, вала да а воцуш нохчийн къам дисинчу дийнахь, АллахӀ Дала дуьйхьа кӀарула Ӏаьржачу буьйсанна дуьйхьа генна хьаьжча гуш йолу цхьа серло санна, АллахӀ Дала доьналла делла Ахьмад-Хьаьжа дуьйхьа хьалха а ваьлла, Дала декъала войла везан Дела. Цо дуьйхьа нохчийн къоман хӀун лаьа хьажна, оцу нохчийн къоман луъучу агӀор, оцу нохчийн къоман дезачу агӀор, оцу нохчийн къоман пайденна долчу агӀор, оцу нохчийн къомо сатийсанчу агӀор, Далий пайхамар бохучу тӀехь нисса шариӀатехь шен бух болуш барт бина, тахана хӀара беркат дуьйхьа, оха беркатий стоьмаш вайн тахана эцу метта ара а ваьлла, любой юрт, любой мел къе юрт яц, цига вахча, нехан неӀаргахь лаьтташ машенаш ю, пӀелгаш санна лаьтташ машенаш ю. Ас дуьйцург бакъ даций, дӀахьовса. ПӀелгаш санна машенаш, цхьацца болу нехан неӀаргахь шишша-кхоккха машенаш йолуш, обычно нах буьйцуш вай. Тахана хьалха санна дуьйхьа меца дац нохчийн къам, алхьамдулиллахӀ. Уже кхехка а беш, мукх бууш нах бац, ша цхьа хасета, цхьа дарбан ца баахь. Тахана любой дуьйхьа мясной юй, мясной юй Нохчийчохь йолу. Оцу мясной чохь болу мясникаша Ичкери йолчу хенахьа бежан тӀера 5 кийла бен даьӀахк дӀа ца йоккхура цара. Со мясник ву, цундела аса чӀогӀа баккхий талламаш бу беш оха Нохчийчохьа, массо а дуьйхьа оцу даьхни хьокъехь сайн интерес алсам йолу дела цигахь. И даьхни кхиадар, и даьхни дуьйхьа дебадар, и даьхни дохкар, массо а агӀор сайн интерес хиларе терра хьожуш ву-кх со. Цундела мясникаш болчу а вахана хьажар нисделла аса. ТӀаккха вайна гинарг хӀун ду хьуна аьлча, хӀинца на данный момент Ичкери йолчу хенахьа, оцу мясникашкара цхьа кӀай чорпа яккха, хьуьлла гӀоха юккъахь цхьа горга даьӀахк хуьлу-кх, дика ду, хадо вай дӀакхуссура иза. И даьӀахкий, и цхьа кога тӀера буьххьера ду хьуна, цхьаъ-шиъ ду хьуна, хьаяьлла цхьа кусок, шайн чорпана яхь богӀу лаьтташ очередехь нах хуьлура, уьш кхача а ца кхочуш. Тахана хьо любой мясник волчу чу ваханчу хенахь, цо оцу мяснике ду хьуна, иштта делахь, иштта оьцур яра ас, иштта цхьа чорпана тасса юкъахь тӀум йолуш даьӀахк ю аьлча, хӀинца со нисделла-кх сайн, и чорпе дага а деана, оцу гӀо юккъера даьӀахк юй, трубка олу-кх цунах. Шен чохь тӀум йолуш. И сайн эца дагахь, дӀавала, йохка муха юхку ду, хӀара Ӏуьйранна дуьйна дӀа а ца хьош лаьтташ ю аьлла, оцу цхьана мяснико Урус-Мартанехь. Суна оцу тӀоьрмаг чу йоьхкина йолуш йолу, оцу юкъахь тӀум йолуш, гӀеххьачул тӀаьхьа жижиг долуш йолу даьӀахк яхь ду хьуна, ма юйла бохуш лаьтташехь, цо чу яхкина йолу уьш, так и так дӀакхуьссур ю ша бохуш. Цхьаммо дӀа а хӀуттуш йоцуш, Ӏохкуш йолу. Царах аса шозза кхехка а йина, цунах аса галнаш йира-кх ду хьуна. Вот так тебе. Вам, то есть. ТӀаккха тахана адам меца ду аьлла хетий шуна? Уьш цхьаммо дӀа а хӀуттуш йоцуш, эцу метта оцу мясникаш бац, цара дӀакхуьссуш ю-кх и тӀехь шортта гӀеххьачул ду хьуна долу. Оцу цхьана мясной я, цу чуьра оцу цара дӀакхуссуш йолуш йолу, тӀехь жижиг долуш йолу даьӀахкаш я, цунах гӀеххьачул цхьа эскар дузадалла рицкъ ду-кх цара дӀакхуссуш, ма-дарра дийций вай? Вай ма-дарра дийцича, исраф ду иза. Но хӀун дийр ду, нохчаша юуш ца хилча, дӀа ца кхоьссича, йолий уьш? Европехь со волчу хенахь ас дӀаюхкуш яра уьш. Эца а оьцура уьш, марокканцаш оьцура, туркаш оьцура, бельгийцаш оьцура, французаш оьцура, и юккъахь тӀум йолу даьӀахк а, юха оцу гула йолччохь йолуш йолу, тӀехь хреш йолуш йолу даьӀахк а чӀогӀа полезно ю олий. А вай цӀахь уьш дӀакхуьссуш ю, и адам дуьзна хилар билгало ю иза, тоьшалла ду иза. Тахана меца ву бохуш воьлхуш саг а вац, шийла ву бохуш воьлхуш саг а вац. Тахана дин ца леладайта аьлла меттиг яц. Дин ца леладан удобство яц аьлла меттиг яц. Массо а маьждигаш чохь отопление ю. Дукха маьждигаш чохь пол юй, пол йохуш ю. Тахана иза онда хӀума ду, иза дӀадийцича, дай дуй, термин доцуш, и полностью ду хьуна, шадерг а латтош, оцу хӀуманна дола деш вай паччахь ву. АллахӀ Дала сий дойла цуьнан. АллахӀ Дала вон ма гойтийла оцу нохчийн къомана оцу Рамзанна, вон ма гойтийла. АллахӀ Дала ду хьуна оцу Ахьмад-Хьажи, АллахӀ Дала декъала войла, цуьнан тӀаьхьенна вон ма гойтийла. Цуьнан доьзале, доьзале, доьзале а вон ма гойтийла оцу нохчийн къомана. ВаллахӀи, вай оцу хӀуманна мах ма ца хаьа тахана. Кхана цхьа 50 шо дӀадаьлча, может быть, тӀаккха кхета там бу нохчий. Тахана оцу Нохчийчохь долуш долу беркат, оцу Нохчийчохь йолуш йолу маршо, оцу Нохчийчохь долуш долу ирс, оцу Нохчийчохь болу аьтту, и массо а хӀуманна ду хьуна Далла хастам бан безачохь, тахана боьлхуш болу нахе ала луур дара суна, Делах кхерийша, кхин суна цхьа а шуна муха ала деза. Делах кхерийша, просто ойла а яй дац. Вай ворхӀе дайша ду хьуна, яа а, мала а йоцуш чохь, цхьа а ду хьуна деша меттиг йоцуш, я Ӏилма хьаэца меттиг йоцуш. Эццу ду хьуна огородаш лелош, пеккхий палеш лелош, эццу шекар даккха гӀерташ, 1 гектар буракаш лелийча, 7 гали, 5 гали бен шекар ца лора. Вай и хӀуманаш дицделла ма дац. Тахана мангал хьакха меттиг йоцуш, вай лелхана дага ма йогӀу вайна, тахана мангалш хьокхуш бац и эрна аренаш, яккхий аренаш лаьтташ ю цхьаммо хьокхуш йоцуш. Делах кхерий вай, Далла хастам бай вай. АллахӀ Дала сий дойла нохчийн къоман. АллахӀ Дала сий дойла хӀара къам дезаш, хӀара мохк безаш, оцу къомах, оцу махках дог лозуш, Делан дин дезаш, Делах кхера а кхоьруш лаьтташ болу Ӏедал ду хьуна, хӀара Ӏедал латтош болу къонахий буй, церан Дала сий дойла. Дала сий дойла шу, вежарий, АллахӀ Дала сий дойла шу дуьненахь а, эхартахь а. АллахӀ Дала сий дойла вай паччахье, вай омра де, Рамзане, Ахьмад-Хьажи кӀентан, АллахӀ Дала декъала войла. АллахӀ Дала лекхара хила долу шухӀадаийн даржа лойла Ахьмад-Хьажин. АллахӀ Дала сий дойла оцу Рамзане, хӀара хьал тахана латтош волу. Доккха хила долу, уггаре лекха хила долу ду хьуна гӀазотехь и хилар вай вообще шеко яа яц-кх вай. Тахана и ша долу дукха шен тӀе а лаьцна, оха дин дуьнено хӀуъа а багӀахь а, оха дин дуьненна тӀехь АллахӀ дош лакхара хилар, шен маттаца мукӀарло а деш, шен дегӀан меженашца ган а гойтуш, тахана шена тӀаьхьахӀиттам болуш болу, шега ладугӀуш болу къонахий ду хьуна, Далла муьтӀахь хила а Ӏамабеш. Окху дуьнен чохь дуй хьуна, Делах бен ша кхоьруш ца хилар дӀа а гойтуш, АллахӀ Делан дош лакхахь хилар тоьшалла деш, Делан элчан суннат, Ӏалайхиссалату вассалам, шена дезаш хилар, оцу тӀехь нохчийн къам дахийта шен Ӏалашо хилар, лечкъа ца деш, ган а гойтуш, тоьшалла деш, маьждигаш дойтуш, хьуьжарш йойтуш. Бусалба динца и къам даха Ӏамадеш, суннатехь доцург, Делан элчан гӀиллакхехь доцург, Ӏалайхиссалату вассалам, жим-жим доккхуш, дӀа а доккхуш. Делан элчан суннат, Делан элчан гӀиллакх окху нохчийн къоман дешначу нахе Ӏама а дойтуш, царна и аьтту вахьа а биллина, и Ӏилма Ӏамадан а, и Ӏилма догӀуна дӀахьеха а оцу дешначу нахана, мутаӀалимашна и аьтту вахьа а биллина, царна полностью дуй хьуна, болуш болу кхерам а, массо а агӀор йолуш йолу хало а, и шадерг а дуй хьуна шена тӀе а лаьцна. Тахана окху нохчийн къоман Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза хила долу гӀиллакх Ӏамадеш, Ӏамадойтуш. Тахана ша шен дегӀа тӀехь масал гойтуш, шен доьзал тӀехь масал гойтуш, шен нахана тӀехь масал гойтуш, шен доьзал дуй хьуна окху махкахь нохчийн къомах дӀа а ца къастабеш, окху къоман юкъахь шен доьзал бита а буьтуш. Тахана окху дуй хьуна, окху безачу некъа тӀехь, окху гӀазотан некъа тӀехь хьавогӀуш волу вай паччахь АллахӀ Дала лекха хила долу, дуьненахь а, эхартахь а даржа лойла цунна, даражат лойла цунна, везан Дела, воккхун Дела. АллахӀ Дала дуьненахь а, эхартахь а сий дойла цуьнан, цунна юххе тешаме а хилла. Шайн са а дуй хьуна, шайн пха а ца кхоош, массо а агӀор шайн доьзалш а АллахӀ Далла муьтӀахь бина, окху къоман дуьхьа къахьоьгуш болу вежарий, накъостий, АллахӀ Дала сий дойла шу а, везан Дела. ХӀара дуьне кӀезиг хӀума ю, хӀара дуьне дӀаер ю. АллахӀ Дала лекха хир долу Фирдовсул АӀла бу олуш долу даражат лойла. Ахьмад-Хьаьжа сайн вахьа биллина болу окху маршонан некъа тӀехь къамел хьоьгуш волуш волу къонахчунна а, вай йишина а, вай вешин вежаршна а, везан Дела, вай йижаршна а, вай вежаршна а. АллахӀ Дала Ша вовзар лойла вайна, АллахӀ Дала Ша вевзанчул тӀаьхьа Шена муьтӀахь хила, ийман, къонахалла, доьналла, собар, хьекъал, кхетам, могушалла лойла вайна, везан Дела, Ӏилма а. АллахӀ Дала бусалба а долуш бен, бусалба а долуш дахар лойла вайна, АллахӀ Дала бусалба долуш бен дала а ма долийтийла вай нохчийн къам. АллахӀ Дала Мухьаммад умматан, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза хила долу масал дойла нохчийн къомах. АллахӀ Дала беркат ма эшадойла окху нохчийн къоман, окху нохчийн махкахь. АллахӀ Дала гечдойла вай дӀабаханчарна а, вай тӀехьа болчарна а. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла нохчийн къоман. Дала сий дойла хьан, хӀай сий долу, яхь йолу, миска, лераме, тешаме, комаьрша, гӀиллакх долу, оьзда нохчийн къам. АллахӀ Дала Ӏалаш дойла хьо. АллахӀ Дала дуьненахь а, эхартахь а, АллахӀ Дала дуьненахь а, эхартахь а сийлаллехь лакхадоккхийла хьо, хӀай сий долу нохчийн къам. АллахӀ Дала Шена дукха дезаш долу, Ша къастийна долу, Шен дин айина латта, Шен дин хьалаайа Ша кхоьллина долуш долу къомах дойла хьо, хӀай нохчийн къам. АллахӀ Дала лекхара хила долуш долу даражатехь диканца совгӀат дойла хьуна, хӀай нохчийн къам, дуьненахь а, эхартахь а. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. آمين. محمد. آمين. محمد. آمين.